Traffic naikhungni saktharmung bai haino hai Hawkers Corner amchaio kiyaswk bike, scooty tei malkhungrok kasujakkha tei borokno borokni malkhungni kagojrok, documents rok soi soiya tong, jai khe cherwi nainani bagwi tei raida twi je helmet thubui tong oborok. Sal brum brum raida chaya twi hai khe kasai tongmani nugo hwnwino tini bo haino kwbangma raida chayano romwi mankha police tei je raida swbainairokno fine khlaijakmani mangpili chini camera o. लोग तो ये special enforcement कर रहे हैं, special enforcement drive कर रहे हैं, तो ये रेगुलरली हम लोग करते रहते हैं। It is our duty. देखा जा रहा है बहुत सारे बिना हेलमेट के जा रहे हैं, आप लोगों ने उन लोगों को चालान भी काटे हैं, तो आए दिन ये सब, मतलब ये रेगुलरली नहीं होता, पब्लिक का भी डिमांड है। नहीं, हम लोग रेगुलरली कर रहे हैं, अलग अलग जगहों पे कर रहे हैं और ये रेगुलरली हो रहा है। Thank you. ऐसा चीज़ें, they are seizing your vehicle. I don't want to talk personal language. You have tampered the motor vehicle number plate and we are seizing in Central Motor Vehicles Act section 167. Okay? Ma'am, like मैं हैदराबाद You remove your driving license, I will take a photo. Come to Astabal office, pay the challan. मैं आज, मैं लाइक अभी दे रहा हूँ, मैं, मुझे हैदराबाद निकलना है आज। I am sorry, sir. You have tampered the vehicle. That is a very big mistake. Show me the adapter. You have thought before doing this.